ddunit. Amek a Arezqi? Ad teḥluli neɣ ad tekkaw? Axaṭer akken i tt-id-nexdem ad d-tiniḍ mačči akka. Aha tura, ma teqqur, ad s-nernu aman. Ma teḥluli, ad tt-nerǧu ad tekkiw. Ad terǧuḍ ad tekkiw? Kker kan syin ad awiɣ taberwiṭ ad d-siwḍeɣ kra n tlajurin. Tiniḍ-iyi-d sani ad siwḍeɣ tagi. Ah, ifukk déjà yaji, neɣ? Aql-ik ad tettwaliḍ, tewjed. Oh. Wallah, ḥaca ihwa kan, yeɛni, ɣa teɛjneḍ-tt-id, teẓriḍ. Wallah, ma d ass akk lxedma wass-agi. Azɣar. Ha Remḍan, rnu-yas dégoûtage sufella. Dégoûtage-agi-inek ifka iẓuran, isemɣi-d tamart, ikcem-it ccib. Yerna yettruḥu-d kan lawan ixeddim. Acu ara k-iniɣ? Ad nekker kan ad nɛeddi skud mazal nadam. Ad ruḥeɣ ad sɛeddiɣ tanafa anda nniḍen. Ur ttmesxir ara ay Arezqi, ah. Xzu cciṭan, ah. Asefru-itt-id anda ad tawi. Anda s-tawiḍ neɣ? Muqel akk ixemjan-agi n dagi. Neɣ ma awi-tt ar dagi, agri uɣerban. Kkes-itt kan syagi, mamek ur tt-id-ittaf ara. Waqila s tidet-ik i la d-theddreḍ. Teǧǧiḍ-iyi almi tt-id-xelṭeɣ, tura ad truḥeḍ ad testeɛfuḍ anda nniḍen. Oh, awi-d dadda-k a Rabeḥ amcaḥ. Ay yesɛa iṣurdiyen. Ah, mačči d tacekkart n ssiman ciṭuḥ n rrmel ad tiskuli. Axaya. Wa ya Arezqi. Aha, qqim ad nesselḥu ajurni, ah. Aha, ah, xzu cciṭan, ah. Yesɛa-t ccin. Amek? Yo, bye bye. Wa Arezqi, uɣal-d, ah. Uɣal-d a Arezqi, berka ttmesxir, ah. Wa Arezqi. Uɣal-d ay afenɛyan abuḥan, uɣal-d. Iruḥ tura. السلام عليكم. السلام a Belqasem, ṣbaḥ lxir. Ad k-ttalaseɣ snat tpuciḍ n yefki. Snat. Ih, tura mi d-yewweḍ ad nwali. Ur k-d-nniɣ ara jmeɛ-iyi neɣ eǧǧ-iyi-tent. Nniɣ-ak-d ad k-n-ttalaseɣ snat tpuciḍin n yefki. Ah, ya Belqasem, iḍelli kan i k-d-serbeɣ rebɛa tpuciḍin. Neɣ ɛni kfant? Ah. Yerna ma waliɣ. Ṣafi, tura tebɣiḍ ad yi-tḥasbeḍ. Snat xedmeɣ-tent lefla n Arab. Ihu, 2 litrat maḍi yefka-t ur d-lefla. Illi-k atta di tesdawit, neɣ balak usan-d inebgawen. Eh ben non. Eh ben non, ur d-usin ara inebgawen. Yaxi nniɣ-d acḥal tikkal, nekkini ḥemmleɣ lvani, madam tḥemmel ccuku. Ih, kul yiwen s litra-nnes akka kul yiwen ad yečč ayen yeḥwaǧ. Ṣaḥḥa-nwen a Belqasem, ṣaḥḥa-nwen. Allo, allo. Ay, qqareɣ snat xedmeɣ-tent d lefla n Arab. U snat nniḍen mi n-ttrekmeɣ ufiɣ xeṣrent, pirimint, thedreɣ neɣ ala? Ay a Belqasem, lemmer sɛedda. Ya. Amek ara trekmeḍ snat ɣef tikkelt? Ad ddmeḍ yiwet, ad tt-tɛerḍeḍ, ma texṣer meqqar ad trebḥeḍ ikil. Ya. Ṣafi bac ad sɛuɣ d akil, ad ččeɣ ikil akken bessif keččini. Acḥal akka i d-qqareɣ Arab, nekk ur ḥemmleɣ ara ikil upucet, axaṭer yeččur d aman. Ah bon? Acu tettnadiḍ ihi keččini? Ur iban ara. Ah, qqareɣ ɣer-mi-tent-id snat n tpuciḍin ur nexṣir ara. A Belqasem, a Belqasem, yeɛni kecmeɣ daxel s tiwka ẓer ma xeṣrent neɣ ala. Atan ssaɛt-agi ulac akk ad d-icekkan. Si, yella. Atan nekkini déjà cetkaɣ-ak-d. A Belqa, efk-iyi-d ttbut belli sagi tewwiḍ yexṣer. Sya i tent-iwiɣ u xeṣrent i snat. Axaṭer keččini ur tent-tejmiɛeḍ ara akken ilaq. Au lieu ad tetthellaḍ i sselɛa-nnek, ad tṣeggmeḍ yakk, ḥanun zanun, ay tdewwreḍ-as kamel i temsalt n krimu. A Belqasem, a Belqasem, a bu temcukal. Acu? Inna teẓriḍ tameddit n wass i d-iwweḍ uyefki armi qrib d lmeɣreb. Ihi umbeɛd? Waqila tettuḍ leɛwam-agi. Ihi nekkini aql-i friɣ-ak-tt-id. Ma tebɣiḍ ruḥ ɣer lluzin ad teckiḍ, ahat ad k-d-ɣermen snat-agi tpuciḍin. Nekkini d kečč i ssneɣ, ɣur-k i uɣiɣ, acu i d-xen nekk di lluzin-nsen? A Belqasem, a Belqasem, tebɣiḍ ad terwel, arǧu, semmeḥ-iyi. Amek? Ṣebreɣ, ṣebreɣ, dayen, c'est bon. Oh. Acu i dayen, keččini daɣen ixṣer-ak uyefki? Bismillah rreḥman rraḥim. Acu la salam ɛlikum. Acu d waki d ssuq? Ulac salam ɛlikum. Tura d lawan ad niqbiḥ. Waki a Rabaḥ, mačči d ayefki i s-ixesren, yexṣer complet. Xeṣreɣ, ih, wa ad ṭṭreḍqeɣ. Ad k-qqareɣ dayen, dayen, dayen. Sefhem-aneɣ-d a Lḥusin, acu yusem dayen-agi? Ad k-qqareɣ yekfa uɣrum dagi. Ad ruḥeɣ ad d-awiɣ idrimen-iw ad xedmeɣ anda nniḍen. Amek ɛni a Lḥusin, axeddim-agi d-tefka mačči d axeddim? Ad k-qqareɣ efk-iyi-d idrimen-iw, ad ruḥeɣ ad nadiɣ anda nniḍen. Ɛyiɣ d lxedma d wah. Acu akka yeḍran diɣen? Seg lini kan i tɛeddam am iḍudan ufus, daɣen temserwim. K-yeqqar ɛyiɣ, yeɛya ad yexdem bessif. Ṣafi ad yi-teččeḍ? Ala, ur k-tetteɣ ara, ur k-ttxelliṣeɣ ara. Sslam ɛlikum. Ala, sslama. Acu akka i ken-yuɣen akka, ɛyiɣ d akk n Remḍan? S ttawil kan, zwiret leɛqel. Ad win akken i tent-iferrun. Acu n leɛqel i d-igran a Bergaz a gma? Ayen i yeǧǧa Belqasem, yebɣa ad t-ikemmel umeɛwaju-agi. Ameɛwaju? Nekk d ameɛwaju? D kečč i d ameɛwaju. Ah, nekkini xḍiɣ, ad ken-yehdu Rebbi. Ma yella ɣef tpuciḍ-nni, yefka-d kan lmeɛna, teqṣer kan, teqṣer akka deg yak. D aqeṣṣer, eh. Ma tettcaca neɣ ma ur tettxeṣṣar. Ayhuh, ayhuh. Ahi, s lkarbir i tseḥrem, imi akka la teṭṭerḍiqem. S ttawil, s ttawil ad nefhem. Ad awen-d-naf tifrat. Ad k-id-sfehmeɣ, ih. Wagi i la tettwaliḍ akka, xedmeɣ ar ɣur-s, tura yugi ad ixelleṣ. Ah, Rabaḥ, yexdem ar ɣur-k urgaz, ilaq ad txellṣeḍ. Eh. Eh, Bergaz, acu lxedma ixeddem wagi? Ad ixdem yiwwas ad yeqqim 10 yyam. Ad qqimeɣ 10 yyam? Ruḥ ad twaliḍ akk d umaṣut-ina-inek ameɛzuz, mi yekka d-iskifi. Ah, kif kif nwen di sin. Kif kif-aɣ, kif kif-aɣ. Aql-i zdat yergazen. Acḥal tikkal i d akken ruḥ awi-d amaṣut, d nekk ad t-iqablen. A wlidi a Lḥusin, lehdur-agi acḥal aya seg wasmi as-nsella. Kunwi d ttkari, ttkari fell-i. Ad tedduklem am iḍudan ufus. Umbeɛd mi tennuɣem ad truḥem ad terẓem aqerruy-iw. Ad ak-d-iniɣ kan tidet a Lḥu. Ay axir ad fkeɣ aɣrum i mmi-s n taddart-iw wala i uberrani. Ihi ula nekk ad ak-d-iniɣ, lǧar d lǧar, aḥbib d aḥbib, ixeddim d ixeddim. Ur nekk ḍeggreɣ ara lweqt-iw dagi fi baṭel. Tfehmeḍ? Ah, dagi, nekkini aql-i fkiɣ-ak lḥeqq. Eh. Argaz d win ixeddmen. Am ass-agi, lukan d lebɣi atan yuli ujurni. Ad yi-txellṣeḍ d ugur, ad teqqimeḍ d ugur. Ziɣ ad ak-d-iniɣ a Rabaḥ, ad mmteɣ ad ismiḍeɣ. Dagi, iɣleb-ik lḥeqq. Xelleṣ argaz, serreḥ-as ɣef yiman-is ad iruḥ ad iwali aɣrum-is anda nniḍen. Eh. Ur ttxelliṣeɣ ara alamma yenna-d acu yellan. Atan daɣen. Ini-as-id a Lḥusin d acu yellan. Ihi tebɣiḍ ad teẓreḍ d acu yellan ihi? Amaṣut-nni i s-tettzuxxuḍ akken? Wwḍeɣ ṣṣbeḥ-agi xelṭeɣ-as-d. Akken i s-d-xelṭeɣ ruḥ ad s-ttawiɣ, ini-ak ihi akka ǧǧiɣ-ak lehna, ssalamu ɛlikum, yeskifi-d. Ah, yeǧǧa-d abeɣli akken iruḥ. Yeǧǧa-d abeɣli akken iruḥ, ih. A Rabaḥ, sani? Xelleṣ argaz ihi tura. Awi-d, ih. A Rabaḥ! I tḥanut-ik? Xlus neɣ ɛemṛet? Yedderwec. Yexla-tt. Iruḥ yeǧǧa-d taḥanut-nnes. I kečč acu ixeddmen dagi? Iruḥ tebɛ-it akka ixelṣen, nekk akked Bergaz akka ixelṣen. Acu tettqabaleḍ, ruḥ. Ad tebɛeɣ, ɛni nekk d aqjun-is. Ad k-ruḥeɣ ad awiɣ idrimen-iw. Yerna ad yali s igenni, ad d-yuɣal, ad yezzi, ad yezzi, ad d-yuɣal alamma d da. Ah, d ṣṣeḥ. Qqim, qqim, qqim a Lḥusin dagi, rǧu tura ad d-yuɣal ad k-ixelleṣ. Qqim. Sani, ani ara truḥeḍ tendemmeḍ, ur tettawiḍ ara? Ini-as ad txellṣeḍ izegzawen, ad ternuḍ iquranen. Ala, nekk xaḍiɣ idrimen n leḥram. Ma d ayen xedmeɣ, d tidi-inu, ad ten-awiɣ yebɣa neɣ ur yebɣi. Ma d ayen ur xdimeɣ ara, ddnub i yiri-s netta d umaṣut-ines. Wagi d awal. Steɛṛfeɣ yes-k a Lḥusin. Mensif iqeccer n weɣrum n leḥlal, wala abuftik n leḥram. Smeḥsis i Krimu a Lḥusin. A wihin d ameddakel-is. Ɣur-s i d-yettawi aman yessirid afurgu. D ameddakel-iw, ih. Ttawiɣ-d aman, rnuɣ-d ula d ṣṣabun. Akka tura ça va? Ha? Ma d argaz-agi, ḥaca lexlaṣ ad t-ixelleṣ. D timanda-k a Lḥusin. Dda Rabaḥ, jamais ad yeǧǧ tidi-inek. Ncallah. Asmi ay icab uɣyul. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Anda ddiɣ llan ccwaṭen. Muḥend Arezqi! A ulac-it! Sanda iruḥ? Iruḥ ad yexdem. Ah, ah, oui. D axeddam, d axeddam. Anwa kečč? Win akken i s-d-iguti. D netta i d-inudan fell-as. D netta i t-iḥwaǧen. Ah, Dda Rabaḥ. Arezqi yaxi ɣur-k i ixeddem. Ah, d axeddam, d axeddam d uzgen. D axeddam, ih. Ad ibɛed Ṛebbi fell-as tiṭ. Ah, d tidet, ad isebɛed Ṛebbi fell-as talajurt, albaɛḍ parpanin, neɣ albaɛḍ les madriers lɛali, s wayes ara s-tekkiɣ s aqerru, ncallah. Ẓer san, Axxam-im a Ɛduza, ula d tawwurt tegguma ad tt-id-telli. Netta, yekker-d, yeffeɣ, iruḥ s achantier, yelwaḍ, ad yexdem, ala. Ṭikuk, yegguma yeqqar. Sani akka tettuɣal s ifassen-ik a Dda Rabeḥ? Ɛni tdefɛeḍ lekwaɣeḍ-ik? Ma dfɛeɣ lekwaɣeḍ-iw, dfɛeɣ-ten, ddiɣ ula d nekk. A s leɛqel-ik kan. A Rebbi ad frut akk. Ẓriɣ a Rebbi ad frut. Tameɛwaj ama ur ferrunt ara. Ur twalaḍ ara Arezqi? Asgellin kan i t-walaɣ akked Lḥusin iɛedda ɣer ucantier-agi-inek. Iɛedda s achantier, ur iqqim ara dinna, iruḥ yeffeɣ-d. Ira achantier-agi ur teqqar d axxam n xali Muḥ. خلال شهر رمضان الكريم مع موبيليس. Nekkini ẓriɣ aniɣer iruḥ dadda-k Rabeḥ a Lḥusin. Iruḥ ɣer uxxam ad yerr cḥiḥ, ad d-yawi idrimen akka ixelleṣ. Ameɛna mi iɛeṭṭel akka ṣafi tagi ad terreẓ. Alamma yella yexdem-itt s ubiṭun cḥiḥ akken, ilaq-as umarṭu-piqueur akken ad terreẓ. Kečč ad tmesxireḍ, tmesxireḍ. Ad tmesxireḍ, tmesxireḍ. Nekkni neɛweq dagi, kečč ad tmesxireḍ. Ṣaḥḥa ya Rebbi. Nniɣ-ak a Belqaɛ, argaz atan ɣef tergin. Keččini tesmendageḍ isufa. Ih, nekk ad smendageɣ isufa, kečč ad s-tettaruḍ d aman akken ad yismiḍ axi. Ih, cwi imi d aman i s-ttarraɣ, mačči d l'essence am kečč. L'essence, d tin ma ɛeddak a Lḥusin, ma ɛendek d lḥeqq-ik. Tɛetbeḍ, ilaq ad k-ixelleṣ, acu n d ṛṛay wagi? Meḥsub nekkini nniɣ-as semḥ-as-ten, ah? Nniɣ-as semḥ-as tidi n leɛtab-ik. Nekkini ad ttnadiɣ ad yezwir leɛqel. Wamma lbaṭel ur yelli win i t-iqeblen. Ay! Ala ihedder ɣef leɛqel. Acu n leɛqel i d-yeggrin tura? Ddraɛ a Lḥusin i yeččan ddraɛ. Leɛqel. Ẓḍa Belqas, awal yenna-as unaẓur, kečč tetturebbaḍ i ccwal. Ẓḍa tberkaḍ, neɣ tura d-terwiḍ ɛemmaṛ-iw, wah. Ay rnu ali. Ruḥ ad truḥeḍ syagi ɣef yiman-ik. Ruḥ anda ad tesɛuḍ ccɣel anda nniḍen. Aql-i lliɣ nekki dagi berka. Ḥawzi, ḥawzi. Ala ḥawzi. Iruḥ ad truḥeḍ keččini, yak tufiḍ-id dagi nekk i d-izwiren ar da. A mačči ɣer win i d-izwaren i tt-tella, a tella-tt ar win yettnadin ad tt-yefru, akked win yettnadin ad s-ikemmel tiyersi. Wellah ar aql-i ttwehhimeɣ fell-awen. Ad ttnaɣem fi baṭel. Nekk ar ɣur-i dayen tefra. Idrimen-iw ad ten-awiɣ, ad ten-awiɣ. Axaṭer dagi tella tmeḥqranit, tella tmeḥqranit. Tfehmeḍ? Amek a lɛaǧaba? Ɣliɣ-tt i ṣṣabuṭaj, d Rebbi i yi-jebren, ulac. Ha? Iḥuza-yi-d ucirjwa, qrib yelli aɛebbuḍ-iw, ulac. Teɣli-d fell-i tebrikt, qrib i yi-terẓa tagecrart-iw, ulac. Wagi ur d-nnuda ara fell-i, ur d-nerza ara fell-i, ṣafi yebɣa ad iyi-yečč. Ha? Wallah, wallah ar d at-n-awiɣ, ad as-mleɣ anwa nekkini. Mazal ur yi-yessin ara, ha? Akka i k-qqareɣ a Lḥusin. Ha, atan amek i k-qqareɣ a Lḥusin. Qqim-as da, mi d-yiweḍ in-as wet adalin. Iqqel ad teqqimeḍ, ad tqebleḍ akka ddel am waki. Ad tuɣaleḍ ɣur-s d axemmas. Neɣ d aseklab maḍi. Teggumaḍ ad teɛyuḍ a Belqasem. Teggumaḍ ad teɛyuḍ. Ihi mi teẓriḍ akkagi, xelleṣ argaz. Xelleṣ-it ihi keččini, ad yekker ad iruḥ, ad nethenni. Iṭebṭeb. Yexdem ar dadda-s Rabeḥ, ad t-ixelleṣ mesyu dadda-s Rabeḥ ma d-yuɣal. Ad ixelleṣ, ih, ad ixelleṣ, ma yebɣa Rebbi, ah. Wa ad as-sfehmeɣ anwa i d nekkini, wellah ar d ad t-swehmeɣ, ih. Nniɣ-ak a Lḥusin berka, ah, ur smeḥsis ara i wagi. Nekkini wellah, a wellah ar d-tali tjenniwt-nni-inu, ar d-yefk idrimen-iw, ad d-ṣubben seg igenni neɣ si lqaɛa, neɣ kra yellan daxel n tḥanut-agi ad t-id-ssufɣeɣ ɣer berra. Ha! Ha-t-ayen ccɣel a Lḥusin, waki dɣa d ṣṣeḥ n ccɣel n wigad yettxemmimen. Zwir i ṭumaṭic akka izrew-itt i ukessar, ččin akka wet-itt akk i usawen. Ad zwireɣ, ih, ad zwireɣ. Aya, ḥbes aya! Berka ur sqaqqay ara dagi fell-i ɣef tyaziḍt. Aya, ṭṭef lḥiḍ-inna, teqqimeḍ tranquille, ay. Mi d-yewweḍ umbeɛd ad nwali. Dagi ad t-rǧuɣ. Ad as-sfehmeɣ. Henni-yaɣ, nniɣ-ak ur sqaqqay ara dagi fell-aneɣ. Dagi ad t-rǧuɣ. Acu txeddmeḍ dagi? Ṭṭfeɣ-k. Wa ya Dda Rabeḥ. Wa ya Dda Rabeḥ. Ala ma Dda Rabeḥ. Dadda-k Rabeḥ, ha? Ffɣet, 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 ad twalim. Sagi kan. Ffeɣ, ffeɣ. Ihi. A Dda Rabeḥ a wlidi, anef-aɣ, anaɣ ttwalin akk lɣaci. Win yebɣan ad iwali, ad iwali, tebɣiḍ ssinima, ad terwuḍ ssinima. Ilaq ara. A Dda Rabeḥ, aql-ak tewwiḍ-d am yizem-nni ma d-ikebbuc taɣzalt. Am taɣzalt? Ḥay, ay, wwiɣ-t-id am taɣaṭ, oui. A Dda Rabeḥ, la, setḥa, setḥa, anaɣ ttwalin. Lemmer tesɛiḍ teǧǧiḍ Rebbi iṭul akken izwir. Win ad teskerkerḍ akka Dda Rabeḥ ar ucunti neɣ ar ubaṭwar? Wa Lḥusin, atan yewwi-yak-d aqelwac. Wa Buɛd Arezqi, Atan iskerkir-ik-id am zik-nni mi akka d-iskerkir baba-k ar l'école. Ma tmankiḍ. Ass-agi yewwi-k-id anda Rabaḥ. Ad tkumectiḍ a Rabaḥ a gma. Anda k-id-tufiḍ? Anida tufiḍ? Anef-as kan. Netta yeẓra nekk ẓriɣ. Akka tura a Rabaḥ teddu s tebrez. Yefra ccɣel-is. Yiwen xelṣ-it s uṣurdi, wayeḍ xelṣ-it s uɛekkaz. Ay d-ixelleṣ, ih, ad awiɣ idrimen-iw. Ma d wahi as-ixdem akken d as-yehwa ad t-iḍeqqer neɣ ad t-yawi ɣer lebḥer. Ci d-uqeɛ deg-s. Ad k-id-xellṣeɣ. Yya-n zwir zdat-i, ad tkemmleḍ axeddim-ik. Yya-n. Ay d-txellṣeḍ, ih. Ma kečč d argaz, ma theddreḍ. Yya ad twaliḍ. Ayen ixeddem deg ucanti, d ayen ixeddem umger di texsayt. Ay a Rabaḥ, a Rabaḥ, ass-agi d kečč i tt-iḥekmen. I tḥanut-agi? Nniɣ-d seg lina, xlu-tt neɣ ɛemṛet-tt. Yaxi, d kečč i d-yezwaren. Kemmel lxir-ik. Yenna-k. Atan Sliman wayi. Dadda-s Rabaḥ ad yesxelliṣ. Allah, Allah. Wala. Mačči d ccɣel wagi, mačči d ccɣel. Ḥader a sɣi. Awi-d afus-ik, ruḥ kan, ruḥ kan, ruḥ kan, aha kan, aha. Ad nkemmel kan akkagi. Ḥader. Kan ad nberčex. Ruḥ, ruḥ a Rabaḥ, ruḥ. Mazal lbaraka. Atan Sliman. Mačči d lexsara tagi, bergaz a gma. Ha? D ṛṛay wagi. Yiwen icḍeḥ-iyi-d i wakken ad xellṣeɣ. Wayeḍ ufiɣ-t s tilifun s ddaw n ttejra. Ajuṛni iḥar netta. Mačči akka i xeddmen a Rezqi. Mačči akka i xeddmen yergazen. Mačči di ddehn-ik ad txedmeḍ, ur txellḍeḍ ara Sliman. Inkil, ɛni sriɣ ad hedṛeɣ kan akka? D amilli kan amilli, ad ruḥeɣ ad steɛfaɣ kra dihin. Nniɣ-as mimi akka ad d-uɣaleɣ ad txedmeɣ s ttawil. D ayagi kan. Ad txedmeḍ s ttawil? Sliman yexleḍ, ad s-truḥeḍ s ttawil. Awah, akka xir mi yuɣal d abluk. Nniɣ-ak a Rezqi, a kečč ad imenɣi tettnaɣeḍ akked ccɣel. Am winna teqsiṭ-nni, teqsiṭ-nni n ccɣel akked ulxax. Ur ssineɣ ara kini, taqsiṭ-nni n ccɣel akked ulxax ay d-teqqareḍ akka. Tura ad k-tt-id-ḥkuɣ. Taqsiṭ n ccɣel akked ulxax, ma ad d-tuɣaleḍ ar ubrid, ad tt-id-tfehmeḍ. Ihi a sidi ulbaba-inu, tagi d taqsiṭ n ccɣel akked ulxax. Mqabalen ar ccṛeɛ, zdat n lqaḍi. Keččini qqaren-ak a lxax. Nɛam a sidi lqaḍi. Keččini di leɛmer-ik ayen tesɛiḍ ddunit. Nlul deg yiwen wass, nekk yid-s, d timezgiwa. D tizyiwin ad as-tiniḍ d ikniwen. Baba-k isem-is Ɛeggu. Yemma-k isem-is Tanafa. Anɛam a sidi lqaḍi. Susem! Ur tgezzem ara awal, ǧǧiɣ ad k-d-mmeslayeɣ, am kfiɣ lehdur-iw. Semmeḥ-iyi a sidi lqaḍi, bɣiɣ kan. Nniɣ-ak susem! Ad uɣaleɣ ɣer keččini. Keččini qqaren-ak ccɣel. Anɛam a sidi lqaḍi. Baba-k qqaren-as Lefǧer. Yemma-k qqaren-as Tanekra. Akka? Akka a sidi lqaḍi, d imawlan-iw. Di leɛmer-ik, annect ulxax. Tlulem-d deg yiwen n wass. D imenza n ddunit. Acu akka k-yuɣen? Aql-ik ad teshergigeḍ akk am ifer n tara. Yeɛni tehlikeḍ, ṭṭef-ik tawla. Tqellqeɣ ɣef ccɣel-nni i ǧǧiɣ ass-agi akken. A sidi lqaḍi, tqellqeɣ, tqellqeɣ. Twalaḍ a sidi lqaḍi? I leɛmer iserked iman-is d imeḥdiqer am yiḍ am wass. Nniɣ-ak susem, a! Ǧǧiɣ ad hedreɣ, a! Ur d-gezzem ara lehdur. Deg mi k-in-selleɣ, uɣaleɣ ula nekkini ad ttnuddumeɣ. Terna tenniḍ-iyi-d ccɣel d lǧiran, ur k-yeǧǧa ara ad teṭṭseḍ. Ad tettqerwiḥ ɣef uqerruy-ik. Ɣef annect-agi i ttcetkiɣ fell-as, ur yessin ara acu d asteɛfu. Yehlek lehlak d ameqqran n ccɣel. Ur nesɛi ara ddwa, ur k-ɛniɣ. Acu akka k-yuɣen ay alxax? Si seg-nni ad k-ttwaliɣ tettnuddumeḍ. Ɛni thelkeḍ ula d keččini? D naddam, d naddam, a sidi lqaḍi. I leɛmer ittaxer-iyi ad akiɣ am nekk am medden. Waqila naddam-agi-inek ineṭṭeḍ. Lehlak umi ilaq ad d-afen ticraḍ, i wakken ur sxerxur ara ddunit merra. D tidet a sidi lqaḍi, d aṭṭan werteɣ-t-id seg umawlan, wi rǧan rwiɣ iḍes, ccɣel d lǧar-iw. Yezga ixeddem deg-i zzkara s lecɣal-is. Ccɣel ilaq ad yettuɛaqeb a sidi lqaḍi. D ṣṣeḥ i la d-iqqar ulxax fell-ak? Werɛad selbeɣ i wakken ad ɛemmdeɣ ad sgerwḥeɣ s yir leḥsab f lǧiran di lweqt usteɛfu. A sidi lqaḍi, ula d ccɣel yesɛa lweqt. Ayen lǧiran nniḍen ur d-cetkan ara? Ur tettamen ara a sidi lqaḍi, yeskiddib, yezga ixeddem lḥess. Abeɛda timeddiyin. Timeddiyin? Amek? Teggareḍ ula d timeddiyin? Meɛlum, meɛlum, a sidi lqaḍi. Ulac ma ɛziz yiḍes am tmeddit. Medden akk lhan di lecɣal-nsen. Nekkini ɛziz yiḍes ddaw lḥamu n tferṣadit. Jerreb-itt, jerreb-itt a sidi lqaḍi, ad twaliḍ. Fiḥel ma jerrbeɣ, lehlak-ik yettwassen, d aqdim mačči d ajdid. Lehlak-ik d ttrebga s usmuḥlu d uḥiwet ur nemɛin i k-yeǧǧan akka d amecṭuḥ. Tugiḍ ad timɣureḍ, ad tecbuḍ tizyiwin-ik. Ihi tagi mačči d lḥerfa n lqaḍi, d lḥerfa-inek kečč. Kečč i d amejjay deg yiman-ik, ma bɣiḍ ad teḥluḍ. Yack-itt teqsiṭ-agi i sen-d-iwiḍ akka ya Bergazier. Teḥkiḍ-asen-tt-id intelligemment. Lameɛna problème, ma yella ad tt-fehmen sin n uɛwijen atnay. Tebɛeḍ-aɣ a Dda Belqasem. Yaxi yenna-yak Rabeḥ, ɛass axxam. Ya. Teẓriḍ anwa i yettɛassan ixxamen a Bergaz, neɣ teẓriḍ ara? Iban kan ẓriɣ. I baba Belqasem mačči d winna. Amek ihi a Dda Rabeḥ, ay txellṣeḍ? Ad k-xellṣeɣ. Tura ad d-uɣaleɣ. Nekk wa ḥeqq Rebbi ar bɣiɣ ad xedmeɣ a Dda Rabeḥ. Acu ad tettwaliḍ? Kečč ad tsaɛ. Kečč ad tsaɛ. Sret-iyi-d mliḥ. Ad wen-fkeɣ 3 swayeɛ. Ad d-afeɣ ssiman-agi mazal takin, ad wen-ččeɣ, wa saɣem tiɣrit. Aql-i ruḥeɣ. A Rabeḥ, a s ttawil kan, a Remḍan ya Remḍan, iwɛer ixeddim-agi. Awal-iw nniɣ-t-id. Ar ticki ad nehder. Il a raison, Rabeḥ. Ma d kečč a Bergaz, tura ma yella ɣaḍen-k yaru daɣen sinni, sil akka f lekmam-ik ata, tɛawneḍ-ten. Ma la sqewqew akka taya baṭel, ur yewɛir ara. Ruḥ, ruḥ a Belqasem, tebɛet, ruḥ. Axxam ur tɛusseḍ ara. Matan la teṭṭafareḍ. Pst, yah. Ɣur-wat ihi, kunwi. Safi tura nekk ad qqimeɣ dagi ad ɛasseɣ ixeddamen, yah. Ɣur-wat ihi. Kemmlet-as akken ad tertiḥem. Ya Bergaz, yewḥel wexlul di lɣiḍa. Bergaz, ya Bergaz. Ur iɛeyyu, ur yettɛedda.